29 জুন 2024 আৰু আজি প্ৰথমটো টপিক হ'ল RERA, Real Estate Regulatory Authority, Assam. Now RERA is in the news for various reasons আৰু মেইনছৰ কাৰণে বহুতেই বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট বিকজ লাষ্ট ইয়াৰ যেনেকৈ GST পেপাৰত আপোনাৰ চিটাৰ কথা সুধিছিলে ৰাইট তো ষ্টেট ইনফৰমেশ্যন এণ্ড ট্ৰান্সফৰমেশ্যন আয়োগ তো চিমিলাৰলি RERA is important for this year means. Okay, the news is about awareness event on real estate sectors at Bongaigaon. The RERA chairperson advised the aggrieved parties to approach RERA with specific complaints if any builder or real estate agent does not comply with the Real Estate Act. Okay. Now, RERA ona kele hol. So, prothamote Government of India Real Estate Regulation and Development Act 2016 anisile. Okay. আৰু এই এক্টখনৰ আণ্ডাৰত আসাম গভৰ্ণমেণ্টে পিছত 2017ত Assam Real Estate Regulation and Development Rules-খন আনিলে. Okay. This act established the Real Estate Regulatory Authority for regulation and promotion of the real estate sector and to ensure sale of plot, মানে মাটি বা প্লটৰ বিকা কিনা, then apartment or building or as the case may be or sale of real estate project etc. Okay. আৰু তাৰ মানে এই যিখন একখন অনা হ'ল আৰু তাৰ পৰা যিটো অথৰিটি আহিলে অ'কে ফৰ ৰেগুলেশ্যন এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট তাৰ মেইন মুদ্দাটো হ'ল টু ৰেগুলেট এণ্ড প্ৰমোট দ্য ৰিয়েল এষ্টেট ছেক্টৰ বাই এষ্টাব্লিছিং দ্য ৰিয়েল এষ্টেট ৰেগুলেটৰী অথৰিটিজ নেক্সটটো হ'ল টু কেৰি আউট দ্য চেল অফ প্লটছ বিল্ডিংছ অৰ এপাৰ্টমেণ্টছ আৰু থাৰ্ডটো মেইন ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ল টু প্ৰটেক্ট দ্য ইণ্টাৰেষ্ট অফ দ্য কনজিউমাৰ্ছ এণ্ড বায়াৰ্ছ এণ্ড এনচিয়ৰ দ্য প্ৰিভেনশ্যন অফ মেল প্ৰেক্টিচেছ এগেইনষ্ট দেম অ'কে তো আল্টিমেটলি ৰেগুলেশ্যনৰ কাৰণে দেন এফিচিয়েঞ্চি ট্ৰান্সপাৰেঞ্চি একাউণ্টেবিলিটি এই গোটেইখিনি আনিবৰ কাৰণে আৰু লগতে আপিলৰ কাৰণে ইয়াত কি কৰা হৈছিলে এপেলেট ট্ৰিবিউনেল এখনো এষ্টাব্লিছ কৰা হৈছিলে ঠিক আছে তো যদি আমি চাওঁ ছেকশ্যন 20 অফ দ্য এক্টৰ আণ্ডাৰত কি আহিলে আসাম ৰিয়েল এষ্টেট ৰেগুলেটৰী অথৰিটি ছেকশ্যন 43 অফ দ্য এক্টৰ পৰা আহিলে ৰিয়েল এষ্টেট এপেলেট ট্ৰাইব্যুনেল আৰু লগতে ছেকশ্যন 3 আণ্ডাৰত দেয়াৰ শুড বি মেণ্ডেটৰী ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন Regulatory authorities require all the projects with a plot size of at least 500 square meters or 8 flats to be registered. Deposit দিব লাগে কিমানখিনি যোনে বনাই আছে বিল্ডাৰে placing 70% of the monies accumulated from buyers shall be deposited in a separate escrow account. For penal interest on default, penalty on default, আহিব section 61 ৰ পৰা advance payment of ceiling section 13 ৰ পৰা আৰু লগতে punishment section 66. তো বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় RERA আৰু আমাৰ যিহেতু অসমত লাহে লাহে এতিয়া আৰ্বান ডেভেলপমেণ্টৰ ক্ষেত্ৰত আৰু যেনেকৈ 10 cities প্ৰজেক্ট ৰাইট এটচেট্ৰা ভালেখিনি ইনিচিয়েটিভ আৰম্ভ কৰিছে তো বহুতেই বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু ৰিচেণ্টলি আসাম ৰিয়েল এষ্টেট ৰেগুলেশ্যন ডেভেলপমেণ্ট এক্ট 2016 আসাম ৰিয়েল এষ্টেট ৰেগুলেশ্যন এণ্ড ডেভেলপমেণ্ট ৰুলছ 2017 অ'কে তাৰে আণ্ডাৰত আমাৰ ইয়াৰ আগৰ চিফ ছেক্ৰেটাৰী পৱন কুমাৰ বৰঠাকুৰ ৱাজ এপইণ্টেড এজ এ চেয়াৰমেন অফ দ্য আসাম RERA অ'কে নিউজত আছেই অলৰেডি আৰু মেইনছৰ কাৰণে বহুতেই বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট দ্য নেক্সট টপিক ইজ এবাউট ৰিক্লেইমিং পেডেষ্ট্ৰিয়ান স্পেচ গুৱাহাটী আমাৰ অসমৰ স্মাৰ্ট চিটি আৰু ইয়াতে কি হৈ আছে ইয়াতে উই ন' দেয়াৰ ইজ এ ট্ৰাফিক ইছ্যু অ'কে দেয়াৰ ইজ এ হিউজ ট্ৰাফিক ইছ্যু ইনফেক্ট এণ্ড এজ পাৰ গভৰ্ণমেণ্ট ৰিপৰ্ট one of the main reason is what যে 45% of the road area are covered by parking that is one of the main reason. The second reason is about the street vendors. Now কি হয় যদি ষ্ট্ৰীট ভেণ্ডাৰ্ছৰ কোনো স্পেচিফিক জেগা নাথাকে যিকোনো জেগাত ষ্ট্ৰীট ভেণ্ডাৰ্ছ আহি যায় অ'কে তো ডেফিনেটলি দেয়াৰ ইজ এ নীড ফৰ ভেজিটেবলছ এটচেট্ৰা ৰাইট বাট য'ত ত'ত বহিলে যান জঁটৰ বহুতখিনি অসুবিধা হয় ৰাইট তো দ্য ৰাইজিং নাম্বাৰ অফ ষ্ট্ৰীট ভেণ্ডাৰ্ছ অকুপাইং দ্য পেভমেণ্টছ ইন গুৱাহাটী হেজ কজ হিউজ ইনকনভিনিয়েঞ্চ ফৰ পেডেষ্ট্ৰিয়ানছ অ'কে ইট অলছ' এডেড টু দ্য ট্ৰাফিক কনজেশ্যন So GMC authority recently notified 81 vending zones, but the number is inadequate to address the problems as more vending zones are required to accommodate street vendors at the different designated places. According to GMC, the notified vending zones will accommodate around 6,000 street vendors, while about 50 more vending zones will be notified later. তো GMC গভৰ্ণমেণ্টৰ ফালৰ পৰা এতিয়ালৈকে ইনিচিয়েটিভ লৈছে যে 81টা ভেণ্ডিং জ'নছ তেওঁলোকে নটিফাই কৰিছে আৰু 50টা আৰু নটিফাই কৰিব আৰু 81টা ভেণ্ডিং জ'নত কিমানখিনি এৰাউণ্ড 6,000 ষ্ট্ৰীট ভেণ্ডাৰ্ছ একমডেট কৰিব পৰা যাব অ'কে তো ডেফিনেটলি দেয়াৰ ইজ নীড ফৰ ফ্ৰেছ ভেজিটেবলছ ফিছ আদাৰ ফুড প্ৰডাক্টছ এটচেট্ৰা
বাট যদি আনচেক আনঅথৰাইজ আৰু য'ত ত'ত বহিবলৈ আৰম্ভ কৰে দেন তাৰ পৰা কি হয় তাৰ পৰা ট্ৰাফিক প্ৰব্লেম হ'ব পাৰে এটচেট্ৰা অলছ' চব জেগাৰ ৱাছৰুম এটচেট্ৰা ব্যৱস্থা নাথাকে চেনিটেশ্যন ব্যৱস্থা নাথাকে তো সেইটো এটা অসুবিধা ক্ৰিয়েট কৰে A section of authorized food vendors has introduced modern food trucks and food carts, which add to the aesthetics of the cityscape, but due to lack of adequate space in the zones, such aesthetics get lost. Okay. So, ইয়াৰ কাৰণে সময় সাৰ্ভে হ'ব লাগে আৰু 2020 একচুৱেলি সাৰ্ভে এটা ইনিচিয়েট কৰিছিলে GMCয়ে বাট ডিউ টু ভেৰিয়াছ ৰিজন কোভিড এটচেট্ৰা সেই সাৰ্ভেটো কমপ্লিট নহ'ল দ্য লাষ্ট কমপ্লিট সাৰ্ভে ৱাজ ডান বাই 2015 চ' দ্য লাষ্ট কম্প্ৰিহেনচিভ সাৰ্ভে অফ দ্য ষ্ট্ৰীট ভেণ্ডৰ্ছ ৱাজ ডান ইন 2015 during which 7,000 vendors were identified. But after post-COVID, after loss of livelihoods due to pandemic, number of vendors increased, allowing only those vendors who have received financial assistance under PM Street Vendor Atmanirbhar Nidhi. Okay, so PM Swanidhi scheme, a special microcredit facility created by central government to help vendors resume their business activities after their return to the cities. Okay, but only তেওঁলোকক allow কৰিলে তেওঁলোকক assistance কৰিলে there will be exclusion of the many other vendors. Okay, so governmentor scheme, governmentor initiative about the vending zones etc. are important. লগতে চেনিটেশ্যনৰ কথা বা স্মাৰ্ট চিটিৰ ওপৰত কুৱেশ্যন আহিলে ইউ কেন ইউজ দিছ ডাটাছ ফৰ ইউৰ এনচাৰ অ'কে জিএছ চাবৰ কাৰণে খুবেই ইম্পৰ্টেণ্ট দ্য নেক্সট টপিক টুডে ইজ কেথৰিনছ হুইল মেইনলি প্ৰিলিমছৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট এছামিজ এষ্ট্ৰফিজিচিষ্ট এণ্ড হিজ কলিগ ডিস্কভাৰ গামা ৰে এমিটি collisional ring galaxy system Catherine's wheels. Now okay, now this Catherine wheels a ring of stars situated 30 million light years from the Milky Way galaxy. ठीक है the ring of the stars formed due to the collision of two galaxies which produce shock waves that ejected interstellar gas. Okay, আৰু তাৰ পৰা কি হয় nomenclature Catherine wheel create হয়. So despite its relative proximity, Catherine wheels has not been excellently studied due to its location in a crowded area surrounded by bright stars. Okay, so this is ring formation the Catherine wheel. Now prelims are kind of mainly important যেহেতু Assamese scientists involved হৈছে prelims are কাৰণে সুধিব পাৰে next topic is about Hengul and Haithal. So কি হয় this article is about Hengul and Haithal cane fence. Okay, so commercialization entrepreneurship etc. তো তাৰে ক্ষেত্ৰত আমি ইউজ কৰিব পাৰিম তো কি হ'ল মাজুলী সাহিত্য a volunteer organization has taken effort to upgrade the handicraft কোনটো handicraft Hengul Haithal cane fence which is famous nationally and internationally as a unique handicraft of Assam. The mask and the boats are painted with a special coloring material called Hengul Haithal. Okay, the painting process using Hengul Haithal is called Hengul Haithal painting. Hengul means vermilion and Haithal means the yellow orpiment. Our Hengul Haithal is the mixture of minerals, vermilions, yellow orpiment, indigo, pale soil, etc. At the early stage, the essence of the skull of a bottle gourd, okay, is used for black coloring. After this, charcoal is used in this process. A type of gum is in Hengul Haithal which is found in the seed of wood apple. Okay, so totally organic হয় আৰু সেইকাৰণে আমাৰ এতিয়া নিজতো আছিলে the craft mass making তাৰে ঠিক আছে now ইয়াৰে এটা প্ৰডাক্ট হ'ল the cane fan. Okay, better fan with distinctive style of creating typical designs in the cane craft. Decorated with Hengul Haithal with velvet fabrics, it's a symbol of the head nobility of the Hotra. The Hotra Majuli since establishment has widely manufactured the cane fence along with the other handicrafts. Our history, as per history, Ahom kings were honored with this special cane product, and the British ruler as well as the administrative officers at the time were also greeted by presenting the same. Okay, so recently the volunteer organization Majuli Sahitya has come forward in this regard an article initiative for the industrialization and commercialization of the product. So entrepreneurship কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব পাৰে তো গভৰ্ণমেণ্টৰ ডিফাৰেণ্ট ইনিচিয়েটিভৰ আণ্ডাৰত যেনেকৈ উন্নতি স্কিম হওক বা গভৰ্ণমেণ্টৰ উস্তাদ স্কিম হওক ৰাইট তাৰে আণ্ডাৰত কি ইনিচিয়েটিভ লোৱা হৈছে তো মেইনলি ক্ৰাফ্ট প্ৰডাক্টৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় GS5ৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় See, this can be used for GS4 examples, GS2 examples as well as in GS5. Okay. তো কি হয় আমি আগতে এবাৰ there was entered news 1 month ago জুনৰ 1 আৰু 2 তাৰিখে the school on wheels right so those things are মানে best practices UNICEF আৰম্ভ কৰিছিল অসমত ফ্লাডৰ সময়ত so সেইবিলাক বস্তু এক্সাম্পল হিচাপে দিবলৈ বহুত সুবিধা হয় ৰাইট মাৰ্কছ পাবৰ কাৰণে ভাল তো সিমিলাৰলি হেল্থ মিনিষ্ট্ৰীৰ food safety on wheels
Okay, it's a very unique initiative. Okay, তো ইয়াৰ পৰা চাহৰ গুণগত মানৰ লগতে কি ইয়াতে পেষ্টিচাইড ইউজ কৰিছে এটচেট্ৰা সেইবিলাক গম পোৱা যাব যে কেমিকেল পেষ্টিচাইড কি ইউজ কৰিছে এণ্ড এজ পাৰ ডাটা 59 ডিফাৰেণ্ট কেমিকেল পেষ্টিচাইডৰ ইয়াতে মানে সেইখিনি আছে গম পোৱা যাব ঠিক আছে তো গভৰ্ণমেণ্টৰ ইনিচিয়েটিভ ইম্পৰ্টেণ্ট হয় Next topic is about Pitha making machine. Again, it can be used in the mains example. Okay, Assam startup initiative for Pitha making machine. To future amar ki hobo pare kun phale amar AI help koribo pare ami ki notun ke product anibo paru tata example hisabe use koribo para jabo. Next topic is about Panchsheel. Okay, Chinese premier allows relevance of Panchsheel to end the world conflicts. Okay, now Panchsheel ki hoy. So this is the Panchsheel principles signed on 28 April 1954. Okay. The Panchsheel agreement formalized in a trade pact between India and China concerning Tibet encapsulated the following 5 principles. First to hold, mutual respect for territorial integrity and sovereignty, mutual non-aggression, mutual non-interference, equality and mutual benefit, and peaceful coexistence. Okay, so Buddhism based কিছুমান philosophy হয় আৰু definitely মেইনছৰ কাৰণে বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট GS2 পাৰ্সপেক্টিভত আৰু আমি এথিক্সতো আমি এই প্ৰিন্সিপলবিলাক ইউজ কৰিব পাৰোঁ যেনেকৈ আমি GS1ত লাষ্টে কুৱেশ্যন আহিছিলে এনভাইৰমেণ্ট আৰু এথিক্সৰ ওপৰত ৰিলেট কৰি কিনে ৰাইট তো সেইবোৰ হিচাপত আমাৰ বুদ্ধিজিমৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব আমি কেনেকৈ বুদ্ধিজিম ফিলচফি আমি পলিটিকেল লেভেলত ইউজ কৰিছোঁ ইণ্টাৰনেশ্যনেল লেভেলত ইউজ কৰিছোঁ এথিক্সত আমি ইউজ কৰিছোঁ সেইখিনি আমি এক্সাম্পল দিব পাৰোঁ দ্য নেক্সট টপিক ইজ এবাউট ফাইনেন্সিয়েল একশ্যন টাস্ক ফ'ৰ্চ অ'কে তো FATF কি হয় ইটছ The group of 7 countries set up FATF at the Paris Summit in 1989. It's an intergovernmental body which sets the global standards for anti-money laundering, combating the financial terrorism, proliferation financing, etc. ठीक है Actually, India joined FATF in 2010. Our first evolution of Indian was happened in 2010 itself. Okay, so recently, what happened? India was put among the 5 countries to be kept in the regular follow-up category. Okay, in the Singapore meeting, FATF reviewed India's performance in implementing and provisions regarding anti-money laundering and hails its efforts in combating the terror funding. Okay, India, along with Russia, France, Italy, and UK, are kept in the regular follow-up category. One country was put on the grey list and other countries in the enhanced follow-up category. ঠিক আছে it's a very good news and about the implications কি হ'ব পাৰে যিহেতু ইণ্ডিয়াত ৰখা হৈছে ৰেগুলাৰ ফ'ল' আপ কেটেগৰীত ইয়াৰ পৰা ফাৰ্ষ্ট ইজ অফ ফাইনেন্সিয়েল ট্ৰানজেকশ্যন বিটুইন ইণ্ডিয়া এণ্ড দ্য ৰেষ্ট অফ দ্য ৱৰ্ল্ড দেন ইট উইল বিকাম ইজিয়াৰ ফৰ ইণ্ডিয়ান কোম্পানীজ টু ৰেইজ মানি ফ্ৰম ইণ্টাৰনেশ্যনেল মাৰ্কেট এট এ চিপাৰ ৰেট এট্ৰেক্ট ফৰেইন ইনভেষ্টমেণ্ট দেন ইনক্ৰিজ ফৰেইন কনফিডেন্স ইন ইণ্ডিয়ান মাৰ্কেট এটচেট্ৰা ঠিক আছে ইম্পৰ্টেণ্ট হয় নেক্সট ইজ এবাউট দ্য ৰিলিজিয়াছ ফ্ৰীডম ৰিপৰ্ট অ'কে নাও কি হয় যে ইউনাইটেড ষ্টেটছ কমিশ্যন অন International Religious Freedom USCIRF okay in its 2023 report designated India as a CPC okay CPC mane countries of particular concern citing severe violation of religious freedom against various religious minorities especially Muslims Christians and the Dalits okay our right to religion fundamental rights are under article 25 to article 28 okay the report criticized the NRC and the 𝐶𝐤 amendment okay Citizenship Amendment Act recently Indian government yesterday rejected the report as biased and motivated ঠিক আছে now under this report এটা হ'ল countries of particular concern CPC second to hold special watch lists SWL and next to hold entities of particular concern EPC okay so important হয় India US relationৰ ক্ষেত্ৰটো important হয় US emphasize that promoting the religious freedom or belief is the fundamental goal of US foreign policy since the enactment of IRFA বুলি কোৱা হয় IRFA মানে হ'ল International Religious Freedom Act in 1998 ঠিক আছে তো CPC SWL EPC এইখিনি বস্তু ইম্পৰ্টেণ্ট হয় অ'কে যদি চাওঁ যে CPCত আৰু কাক ৰখা হৈছে যে কাউণ্ট্ৰিজ অফ পাৰ্টিকুলাৰ কনচাৰ্ণ তো চাইনা নৰ্থ কোৰিয়া ইৰাণ ৰাছিয়া চাউদি আৰবিয়া এটচেট্ৰা দেন স্পেচিয়েল ৱাৰ্চিছত আলজেৰিয়া দেন আজাৰবাইজান কমৰোছ ভিয়েটনাম পাৰ্টিকুলাৰ কনচাৰ্ণত মেইনলি টেৰৰিষ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন য'ত আছে হাউথিছ আইচিছ অ'কে এটচেট্ৰা অ'কে যদি আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ ষ্টেট অফ ৰিলিজিয়াছ ফ্ৰীডম চাওঁ ডেফিনেটলি ইণ্ডিয়াৰ ৰাইট টু ৰিলিজিয়াছ ফ্ৰীডম আছে আণ্ডাৰ
আৰ্টিকেল 25 টু আৰ্টিকেল 28 ঠিক আছে তাৰ বাহিৰে আমাৰ আৰ্টিকেল 29 and আৰ্টিকেল 30 আছে অ'কে হুইচ ডিলছ উইথ প্ৰটেকশ্যন অফ দ্য ইণ্টাৰেষ্ট অফ মাইনৰিটিজ যদি গ্ল'বেলি চাওঁ ইউনিভাৰ্চেল ডিক্লেৰেশ্যন অফ হিউমেন ৰাইটছ তাৰে আৰ্টিকেল 18 আণ্ডাৰত ফ্ৰীডম অফ থট কনচাৰ্ণ ৰিলিজনৰ কথা কোৱা হৈছে তো ইণ্ডিয়া এইখিনি ফ'ল' কৰে এণ্ড ডেফিনেটলি ইট ইজ ইম্পৰ্টেণ্ট ফৰ ইণ্ডিয়া ইউ এছ ৰিলেশ্যন আমাৰ ক'ত কনচাৰ্ণ হ'ব পাৰে ক্ৰিটিকেলি ইভেলুৱেট যদি আহে কুৱেশ্যন you can include this news. Then the last topic is about the marriage penalty. Now it is about a report as per Reuters investigation on Apple iPhone maker Foxconn assembly high court in Tamil Nadu. Okay, it has thrown up some light into the anomalies okay in the hiring process. Ki hoise the married women are apparently rejected on the grounds of pregnancy, family commitments, and greater number of leaves, as one of the former executives with the firm told the journalist, as also the cultural issues. Earlier this year, there was a Supreme Court judgment, very important for Main's perspective. Okay, নামটো হ'ল Union of India versus Lieutenant Selina John case. Okay, মনত ৰাখিব আপোনালোকে GS1 আৰু GS2 কাৰণে বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব. Okay, so আমাৰ আৰ্টিকেল 15 ক্লজ 3 আছে স্পেচিয়েল প্ৰটেকশ্যন ফৰ ওমেন এণ্ড চাইল্ড তাৰ বাহিৰে আৰ্টিকেল 46 উইকাৰ ছেকশ্যন অফ দ্য ছ'চাইটি তো ওমেনৰ ৰিজাৰ্ভেশ্যন আমি ইকুৱেলিটিৰ কাৰণে বহুতখিনি ষ্টেপ লৈ আছোঁ ৰাইট APSC 5 তো তাৰে ক্ষেত্ৰত দিছ জাজমেণ্টছ দ্য চেলিনা জন জাজমেণ্ট 2024 অ'কে ৱেৰ সুপ্ৰিম কোৰ্ট অফ ইণ্ডিয়া অবজাৰ্ভ ডেট rules which penalize working women on the grounds of marriage are unconstitutional and terminating employment because of women has got married is a coerced case of gender discrimination and inequality. So important judgment হয় Selina John judgment from to মেইনছৰ কাৰণে আপোনালোকে ওমেনৰ যদি কিবা ইছ্যু আহে ওমেন চেণ্ট্ৰিক কুৱেশ্যন আহে ইউ কেন ইউজ দিছ জাজমেণ্ট তো আজি আমাৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ এইখিনি আমি অহাকালি আকৌ